키 1m 93cm에 116kg의 몸에서 뿜어져 나오는 괴력의 사나이, 현 UFC 챔피언이자 최강의 주먹 파워를 지닌 UFC에서 기피 선수 1위이며 지구상에서 가장 싸움을 잘하는 남자, 프랑스 국적의 프란체스코 은가누. 2021년 한심자라는 독특한 캐릭터로 틱톡계의 생태계를 뒤집어 엎고 실업자에서 수백만 명의 팔로워를 보유한 인생 역전의 아이콘 이탈리아 국적의 카바네 라마. 이 두 사람에게는 공통점이 있는 것 아시나요? 두 사람 다 아프리카에서 지중해를 건너온 불법 이민자였지만 지금은 수백억의 자산을 가진 셀럽이 됐다는 것인데요. 카메룬 출신인 은가누는 28살에 스스로 사하라 사막을 지나 프랑스로, 세네갈에서 태어난 카바네는 1살 때 부모님과 함께 지중해를 건너 이탈리아로, 리비아, 시리아, 아프간 등지에서 전쟁을 피해서 지금도 바다에 몸을 싣는 사람들이 많이 있습니다. 그럼 난민 문제로 가장 골머리를 썼는 곳은 어디일까요? 선조들이 싸놓은 똥이 많은 유럽입니다. 우리도 2018년에 예멘 난민 사태로 많은 사람들이 청와대 청원을 하는 등 사회적인 이슈가 됐던 것들을 기억하실 건데요. 우리에게 난민은 위험하다, 범죄를 많이 일으킨다 라는 이미지가 많은 것 또한 사실입니다. 유럽에는 아프리카, 중동, 동부 유럽에서 건너온 난민들만 공식적으로 480만 정도가 있고, 개인의 행복과 인간다움을 위해서 한쪽에서는 구해줘야 한다, 다른 쪽에서는 극우 정치인들까지 나서서 반이민 시위를 부추기며 나가라고 외치는 등 첨예한 사회적 문제가 되고 있는데요. 파리에 있는 진짜 난민을 파리 삼촌이 만나봤습니다. Donc nous on est l'association Utopia 56, on vient en aide aux personnes exilées qui sont actuellement à la rue. Donc toutes les solutions d'hébergement d'urgence dans notre réseau d'hébergeurs. Donc c'est des citoyens qui sont d'accord pour accueillir des personnes chez eux. Ce soir on a rendez-vous à 18h pour une solution d'aide d'hébergement d'urgence. D'accord. Et ici... Ça veut dire qu'ils ont dormi sur la rue actuellement? Là actuellement ils sont tous à la rue. Toutes les personnes qui sont présentes là sont à la rue. Je m'appelle Bénédicte. Voilà. Et toi? Les personnes sont censées avoir un logement. Toutes les personnes qui sont à la rue, c'est ce que notre président avait prévu normalement, mais c'est pas ce qui se passe. Et donc là en ce moment on a environ 150 personnes par soir qui finissent par dormir en tente, dont des enfants. Il faut compter au minimum en ce moment une quarantaine d'enfants qui dorment en tente, dont des bébés. Faire tant bien que mal d'apporter une aide pour ces personnes-là. Mais de la personne qui sont présentes là aujourd'hui? Alors ce sont des personnes qui fuient des pays en guerre, des pays où il y a des risques pour les femmes. Donc on a beaucoup de personnes d'Afrique, des personnes d'Afghanistan, on a des personnes du Bangladesh. Enfin, on a vraiment un gros mixte de nationalités. Il vient de marcher chez eux jusqu'à ici? En fait, il y a deux itinéraires possibles. Soit passer par toute la chaîne montagneuse entre la Bosnie, passer par la Turquie, la Grèce, la Bosnie, l'Italie, la France. Et il y a un autre itinéraire qui est de passer, c'est l'un des plus dangereux, de passer par la Libye. Et où là il y a... Et après en fait ils essayent de passer par la Méditerranée sur des canaux. Vous pouvez vous asseoir à côté, comme ça c'est plus beau. Asseyez-vous. Ici. Maintenant, commence à reprendre. Je suis là. Ok. Il faut reprendre. Ok. Votre nom? Mon nom, Ouais. c'est Sidibé Ousmane. Sidibé Ousmane. Oui. Ok, enchanté Ousmane. Ouais. C'est quoi l'objectif pour que tu es arrivé en France? Et puis quelle est ton situation aujourd'hui? L'objectif, pourquoi je suis arrivé en France, non seulement mon pays, ça ne va plus, pour des raisons de la guerre. Depuis la crise post-électorale de 2010-2011, la Côte d'Ivoire, ça ne va plus. Pourtant, nous avons un taux de chômage assez tellement élevé, jusqu'à 60% le taux de chômage ivoirien. C'est très élevé quoi. Il n'y a pas de travail et toute une jeunesse pleure. Donc
ça m'a poussé de sortir, de faire un recours vers la France. Oui. Arrivé en Libye, j'ai même été agressé. Il y a ma femme qui a été même violée. Nous avons subi toutes sortes de coups. Voilà, on a pris des bateaux, des Zodiacs et venu passer par la Tunisie et ensuite de suite on est rentré par l'Italie. Ok. Arrivé en Italie, après on a dû continuer pour des raisons parce qu'on comprend que le français. Ok. La langue la mieux parlée en Côte d'Ivoire, c'est la langue française. Quoi. Ok, langue maternelle. Voilà, c'est ce qu'on comprend. Donc pour ne pas se mettre dans la galère encore en Italie, on a préféré continuer en France. Mais jusqu'à preuve du contraire, je suis arrivé en France. Après 3 mois, je dis bien 90 jours, 3 mois, jour pour jour, moi avec ma femme, nous dormons que dans les rues. On est encore dans les rues, on n'arrive même pas à avoir de nourriture à manger. Vous voyez tout ce monde-là, les gens ils sont sans abri. Voilà, il y a des familles de 3 enfants, 4 enfants, d'autres même de 5 enfants, mais ils sont tous dans les rues. Ousmane, Ouais. je peux vous accompagner dans le temps que ce soir ou pas? Ce soir? Ouais. Oui, si tu veux. 나중에 지하철 타고 이동해서 저는 그냥 뒤를 따라가고 있습니다. 지금은 파리 지하철 1호선인데요. 애들과 함께 가고 있습니다. 지금 방금 목적지에 도착을 했는데요. 정확히 경찰이 와서 NGO 사람들에게 뭔가 이야기를 하고 있는 게 좋은 신호인지 오늘 여기서 못 자게 하려는 건지 알 수가 없네요. 아이들이 저녁을 먹지 않았다고 해서 빵과 음료수를 좀 사러 나왔는데요. 추운데도 밥도 못 먹고 큰 것은 아니지만 저도 어릴 적에 가난을 경험한 적이 있어서 춥고 배고프면 엄청 서럽거든요. 너야, Merci beaucoup. 너야. 이 텐트에서 난민들이 잠을 자는데 텐트는 NGO 분들이 조금 전에 가정당 하나씩 나눠주셨거든요. 담요도 하나씩이 전부라서 요즘 같은 추위에 어떻게 아이들이 이런 열악한 환경을 견디는지 많이 걱정이 됩니다. Et sur la pluie, vous dormez comme ça? 영상으로 프랑스 난민의 모습을 보여드린 것은 이 사람들을 옹호하거나 또는 그들이 불법으로 입국하였기 때문에 내쫓아야 한다 등의 의견을 말하기 위함이 아닙니다. 제가 보여드린 것은 작은 부분이지만 한국에서는 잘 접할 수 없는 난민이라는 문제와 그들이 실제로 어떻게 살고 있는지를 보여드리기 위함이고 또한 한 인간으로서 살아가는 최소한의 안정장치가 필요하지 않을까, 특히 아무것도 모르는 어린아이들은 더욱더 도움이 필요하지 않을까 하는 생각을 갖게 되었습니다. 저는 촬영 다음 날에도 아이들을 찾아가 아이들이 좋아하는 사탕과 초콜릿을 나눠주며 함께 시간을 보냈는데요. 영상을 만드는 지금도 큰 도움을 주지 못해서 계속 가슴 한켠에서 생각이 납니다. 여러분의 생각은 어떠신지요? 아이들에게 따뜻한 응원의 메시지도 부탁드립니다. 여러분의 구독과 좋아요, 알림 설정은 파리 삼촌에게 큰 힘이 됩니다. 시청해주셔서 감사합니다. Je m'appelle Bénédicte. Bénédicte, et toi? Misaïs. Et toi? Zlatan. Et toi? Aruna. Mamadou. Soy. Soy?